Good morning guys. Narokjotono nang Mikhumu Haplok phunungna musungo. Kabangma Mikhumu Haplok mankha tini kamio organic tei fresh natural kamini Mikhumu Haplok kamio simano mahai kaham manthogo amo sohorogam tei manthoge paina manthogo hipano nijini bari rogo amo haike puinani जों जरा kaham manja besak naithok kiyogwi phai tongbai khe tabuk norok nugui belai khe tongthokana bo norok naithokjak khe like comment khaina tapok baidi bahimjak khe kisa sabaidi.